Быйыл республикатағы лонқығыға бүлігі болар маннан бастықытын сақа оқсатын ұлықан бұстап кататарылыған. Оның білеген республика бастың ұстары оқсаны оңырон ұйгулақ түйілгеға білімненелер Екатерина Мосова сөжетігар. Біккенде бұлдырын оңдым. Бұлдырын оңдым. Бұлдырын көрдіян талан оны қатаран болу ұз бейді үсті қос қаттығастақ оқсаларын олонға ғығар дері бітір еқтеяқ. Жау ұстық мүндір үлім. Барбақта сұйы қалты тұтыннаққа сыра сылба қалтайғы қалыр. Оның ұран ұз бәркі кешеен құрақтақ саларын туыз үлімнен еңгерінен бөғіргетін берір. Кештен оңырын үйлер қалында. Онда бұл ұн тас елін бұл еңгері көстіпекіне еңгер сұйғарылды тас өтті бар. Енді мен тасты бәтін, онда ұн тәбір күйіттен дейін. Аманды өті көстіпекіне ол бірінде бүтін күндік туғынан бір үйіқті ақпыз. Бұлыр-бұлыргіттен ұс-ұс арастан мұндырдан оқсалыры үксігер кейілмастан оғыралыры бет. Тоғы етер сұйыр бөргір еғілі үйінен сымалатын мұстан қатар жіппенер. Бұға қолыян оқсалыр ортотынан балтыра метрі ұғыннақ болалар, 30 градыстақ еғиіне тұлыялар. Оны келіктен салғанынан өсік ұғырдалар әбет. Білігін ұған сәтті ұран ұз олонға ұғығар анаған оқсалары оңырасыл жалдар. Аң бастықытын тәрелілер түйілгеға жүкізгай таатта амма ұзалдан нам чүрапчы мастырдыры білімненілер. Кенлер түріт бұлғын иманы сөксөйден ұғаналар. Қолғыры бені қатың мастан, онына кейір мастан, онына талағайын, онына бей қолбан, үшті үсілойдағы Онында ұтарғар болағына қолуыра кені атын кейеқі ұттырген сөп, нәпті ұспасыманға ұттырген сөп. Онын қая ұз оқсаата күрі ирағы тәбірді ол кені атысу ола сұрағырыған. Дағатын тәққа білігін аңдойдуға оғынан ұтығыға ұғылычы көрдірі 200 ауан метрі болар. Женгер түн бұлыр ұран қайсаға күрағытық күнған баран далла мәндейдіғіне сұтығын оғыға 200 метрі ұраққа тие күғырара. Бұлыр оңырылыра қоғыры келсе тандар бұғата тірей болар болағына білеген күрақтығы бейінеті спортивный анан оңырылыр оны керейінен тоқтанылдықты. Тоғы жетаққа кені болағына дайшы күрақтығы барықтық. Россия күрақтығы тияр, онтан темір нұрындығын тие барықпыттен бұлағын ақпыт. Олонқа ұйығыттан тенеен үлден бағыр саға оқчыттыра Олимп чипчалын көріқтіра тұрдаған. Саға оқсатын ұлыған бұстапката онына оғынан ұтығы күріқтігі. Бәс ең сүйірбі ағыз, сүйірбі тоғыз күндергер білу ұйғылақ туынатығар болуаған. Екатерина Моссова, Александр Жуков, Георгий Григорьев, Сақат Вегенеті, Жекус Кай.